Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы сынтәа рҵара хдыркәшоит 11-тәи аклассқәа хԥа рҿы аҵара зҵо ашкол хәыҷқәа. Дара 53-ҩык ыҟоуп. Аушьҭымҭацәа рбал сынтәа мап ахьацәку азы ашкол хәыҷқәа рхаҭа ҳрыҿцәажәан, ргәаанагара еилаҳкаартә аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит, избан акәзар, аҵара анырҵо амш ҳақәымшәаӡеит. Аха ашкол арҵаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, ари аӡбамҭа ишазыҟоу ҳарҳәеит. Дара ахәыҷқәа маҷк аушьҭымҭацәа ргәы иахьнашьуазаргьы, ҳара, ҳәарада, уи иашоуп ҳәа сгәаҳҭоит, избанзар, нас, агәабзиара зегь раԥхьаӡа игыланы иҟазароуп иара ахәыҷқәа аҿар реизҳараҿынгьы. Аҭаацәа ргәаанагара, ҳәарада, аҽеиҩнашеит. Џьоукы гәахәарыла ирыдыркылеит, нас, даҽа џьоукых, нас, ирымазар рҭахын, ҳәарада, уи еиԥшӡам, аха уажә сара хаҭала сыжәгозар, сзыҿцәажәахьоу, сара издыруа, нас, сара истәу аҭаацәа, ну, иаҳагьы еиӷьуп зҳәаз ыҟоуп, нас, ҳәарада, уи амзызқәа рацәаны иамоуп изыхҟьо, убри аҟнытә, еиԥшны, еицеиԥшны зегь гәаанагарак рымоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ари ашкол аҿы акоронавирустә ҿкымҽхакы ҭбаала ирылаҵәаны иҟаӡам, аха арҵаҩцәа иазгәарҭоит ишыҟоу ааигәа ачымазара зыхьызгьы. Абарҭ амшқәа рзыҳәан иҟоуп аҵаҩцәагьы, ирацәаӡам рхыԥхьаӡара, аӡәык-ҩыџьак, ачымазара зыхьыз арҵаҩцәагьы ыҟан, аха уи нас абри ашкол аҿы иааины ачымазара рыхьны, жәырҵаҩык ихьны аҵаҩцәа акласс зегьы ирыхьит ҳәа ус аӡәгьы дҳамаӡам. Нас иахьынӡауала ҳҽацәыхьча, нас абри хымштәи ашкол ахь ҳахьныҟәоз, аиаша азыҳәан, џьара еиҳахәозаргьы ҟалап. Ашкол ашҭаҿы имыррацәакәа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еихшаны, алагарҭатә школ, абжьаратәи ашкол, аиҳабыратә, шьҭа нас 10-тәи, актәи, 11-тәи аклассқәа рҿы, нас иахьынӡауала рхыԥхьаӡара, иааиуа аҭаацәа рхыԥхьаӡарагьы маҷны, ашкол ашҭаҿы, аҳауа цқьаҿы, нас ашкол аҩныҵҟа иҩнамгалаӡакәа имҩаԥыргоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ахәылԥазқәагьы ҳара ҳашкол аҿы мап ацәкуп, ҳәарада, ахәыҷқәа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ашьҭахь, нас аԥсабарахь ицаны рыԥсы ршьо, рҩызцәеи дареи аҳауа цқьаҿы, ус абзиараз ҳәа ианеибарҳәо амш аҽны ргәалашәараҿы иаанхартә еиԥш, ус аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит. Ҳазҭааз ашколқәа рхаҭарнакцәа рыбжьара иҟоуп абас еиԥш агәаанагара змоу. Ҳауаажәлар ачарақәа еиҵыхны ируазар, ауаа рацәа злахәу еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа акырџьара еиҿыркаауазар, асанитартә нормақәа зегьы ирхашҭуа иалагазар, нас ашкол аушьҭымҭацәа рбал аума мап зыцәктәыз ҳәа зҳәогьы. Аҽкчымазара иҟоу уи нас, хымԥада ҳәара аҭахума, аԥҟаррақәа ирықәныҟәатәуп, аха егьа ус иҟазаргьы, ахәыҷқәа нас адәахьы, аҳауа цқьаҿы, нас, иара аԥҟаррақәа ирықәныҟәаны, иара ишахәҭоу еиԥш абас рызнеир, уи, нас, мап ацәкра сара хаҭала сақәшаҳаҭӡам. Адәахьы унаԥшы-ааԥшыр, аҭаацәа ирылагало рхҭыс мацароуп иуаҳауа, хәылԥазыла аресторанқәа рҿы ауаа еизаны итәаны, ақьафурҭақәа рҿы итәазар, рыԥсшьара мшқәа абри аресторанқәа рҿы ирхыргозар, ақьафурҭақәа рҿы ирхыргозар, ахәыҷқәа рзыноума абри аԥҟарра заԥырхтәу? Ари ашкол аҿы сынтәа рҵара хдыркәшоит 40-ҩык аҵаҩцәа. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, аамҭа-аамҭала еиуеиԥшым аклассқәа акарантин ахь ицоит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, 10-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Ашкол аиҳабы игәаанагара ҳаиҳәеит. Сынтәа иҟоу жәбоит, ашкол хәыҷқәа рзыҳәан абалқәа иаҟәырхит, иааныркылеит. Даара ахәыҷқәа ирацәаҩуп згәы иалоу. Ӡӷабгьы ҷкәынгьы зегьы рҽазыҟарҵон, рыҽдырхион абри. Ианбааиуа ҳәа иԥшын, аха иҟалом рҳәеит. Уажәы иҟоу аҭагылазаашьа уахәаԥшны, ииашазаргьы ҟалап, аха даҽа ганкахьала уахәаԥшуазаргьы, ачарақәа ҳур ауазар, аресторанқәа, абарқәа, аԥацхақәа гәакь ҳаус руазар, иҵегьы еиҳауп инкылатәқәоу. Ҳашкол аҟны аҵыхәтәантәи аҵәҵәа мҩаԥаҳгоит зегьы аҵаратә план ишақәнаго ала, аха ус џьара ицо, акгьы, ресторанқәак ахь ицо, уи аҩыза ҟалаӡом, иҟалом ҳәа раҳҳәеит. Ҳара иануҳашьҭлак ашьҭахь, аттестатқәа анраҳҭалак ашьҭахь, рҭаацәа дара иҟарҵо уи ҳа иҳаздыруам, нахыс, ҳа иаҳзаанкылаӡом уи аҩыза. Ахәыҷқәа ануҳашьҭлак ашьҭахь, ҩымш, хымш рнаҩсоума иҟарҵо, уи аҳәара уадаҩуп. Ааигәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ҳтәылаҿы аушьҭымҭацәа рбалқәа мап рыцәктәуп ҳәа иҟанаҵаз аҳәамҭа ҳауаажәлар рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа хылҿиааит. Аусбарҭа аиҳабы Инал Габлиа иазгәеиҭеит ари аҩыза аӡбамҭа ашкол аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоу аҵараиурҭақәа рҭалараҿы акоронавирустә ҿкы ԥынгылас ирмоурц азы ишрыдыркылаз. Ацәажәарақәа саҳауеит, абас, абас аныҳәақәа мҩаԥыргоит, чарақәа руеит, аха уи ҭакԥхықәра зду имҩаԥызго, еиҿызкаауа. Уигьы иазхәыцроуп, ауаа рацәа еизганы, нас уи ашьҭахь асасцәа инеиз, уаҵәы ахәышәтәырҭахь иҭашәар, изҭакԥхықәроу, еиҿызкааз иоуп. Инеизгьы иароуп. Аминистрра аганахьала уи азин ҳа иҳамаӡам. Агәабзиара аганахьала иаҳхьчароуп ахәыҷқәа Урыстәыла иҭалаз алшара роуртә еиԥш, ачымазара рымамкәа иҭалартә еиԥш, убри аҩыза амҩа иқәҵатәуп. Убыс ҳазнеит, еилкаауп, ҳаргьы ҳҭахуп, саргьы исҭахуп имҩаԥаҳгаларц еиуеиԥшым аныҳәақәа ахәыҷқәа изаҳгаларц, алеишәа ааҳарԥшыроуп, аԥҟарақәа иабжьарго зегьы-зегьы аҳақьымцәа иабжьаргаз ҳацныҟәон, убыс макьаназы ҳазхәыцроуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иҟаз арбагақәа рыла, Аԥсны акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 23-ҩык арҵаҩцәеи 64-ҩык аҵаҩцәеи. Ажәакала, иҟоу аҭагылазаашьа инақәыршәаны, даҽазныкгьы агәҽанызаара аарԥшлатәуп, аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.